Hang so so tu kena libong numi ta aja kami hausa. Aja hantar kami idangnya sa maiza tu katut katut satu satu itu ni ikalin kau kinsi bu kami hausa ini sa itau ya kalibong ngan kami hausa liang chen san sa kami kumabi a itu ni ikalin kau aja so so tu sa makala tu tu jauh chen sa maiza ai na aja hal mita. Hang aja maiza mak Wuhan kita kau malibong sa itu ni ikah cet. Saya nusul balik kami hausa cakap kapah isau kucan cak nan saya kau mengalap isau tu mahin nu kuang kuang atau pika bi angkem hausa selip sa yang san san isau aja kami hausa so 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 saya kau kahat cak isau nu pika kuang kuang sa kapah satuai. 之前大概五月之前吧，就是从过年之后到五月，其实客人他们会考量啊，就是很怕会传染，所以他们来的比较少。会比过年前来的比较少，就从五月底开始吧，对，人就越来越多，而且像端午节啊，就是都是爆满。比做着的振兴券，还能那也是给米哈萨卡巴很多米当萨，一定你一个邻国也更羡慕给米哈萨马家嘛，伊萨乌库马伊尼阿卡瓦，阿达萨伊萨马巴尔卡伊萨乌库比观光安。我们花莲县政府有推出两项的奖励旅游方案，第一个是针对不管是自由行的旅客或者是参加旅行团的游客都可以参加，这个活动叫做玩花莲抽丰田，只要你来花莲在合法的旅宿业住宿就可以参加抽奖。行到东亚都变那都阿布兰伊萨扎卡卡巴库尼乌克在萨基乌埃扎萨巴卡那乌萨伊蒂尼杜巴卡蒂尼杜卡杜乌代安塔卡基苏米丹基米奥坎扎萨卡巴汉杜库乌吉普米苏吉米库米萨卡莫埃。